Hambagai no tinaro kutunga. Hambariwa sini media no जों तिनारो कुथुमानि कारण हकै सिनि सार दाबिद मोरा सिंह बा त्रिपुरानि सिमी दिल्ली सिनि दफानि ताई सिनि हानि जे इलिगेल इमिग्रेंट बरकनो बांलादेशी रकनो तिख्लाय रखनानि बागै बा दिल्लीओ ताबो याकंबाय हिमी थांग दंगो अबनो तैनायनो जोंबो तिनिबो सिनि सार दाबिद मोरा सिंह बाय बाक्सा जों थांमे एफानो जों जे सिनि पारिसाक जबानानि बागै जों तिनि फायलायो Oke, mana boza kan ini coba ini tangi jong. Tamu boba hekin rok coba ini tamu. Sung kai cina abo simna tomakari cina ora tinta bisi dumakari posim tomakari tai cina purbo tomakari sung Google Pay kai sung je cina parisak kisimsa coba lain nih sung salai nai sab lain nai tini wo halai ta rang rohana nih. Tahu nih bagai so kanan apa na boba hai teh hasil lu kurang boba hai kok sama dong nong ni bising tuh. Bo sini joto hani bagai sini India hani bagai sih bo yakung bai tanggai bo Delhi wo bo sini Modi ji no sai sinai bo ni kunjo wo sini hani jenggal no bo khnari sinai ni tang tong ma ba jeng bo tangme phana sini o hani jenggal no bo sai kha ba sainya ni tang ka ba bo asuk kosto ke thang tongo yakung bai himui asuk tek to manai soi tongo abo asuk ni ko gya 2,500 kilometer himi thangnani abo asuk kalai saja ko gya engkai jorawo watui pantui jorawo satung jorawo lumjak sajak jorawo masa manengya aboni bagai jung bo nogo tong tuti phano jung je chini parisak teinung ro phanang thong hnoi jubalani ni bagai jung jotto tinibo phalayo ta hambai Tak bisa no kabo tamu nih karena boba hai saya itu. Hambai sini media person no sengtini Indian national flag tei seng obo hai ma khaimani karon kaisa no sini Tripura haste ganangai illegal immigrants Bangladeshi habjak ni bagai ajaka soba kotor kaisa nongkhorjak sini takhuk borong unang David Mora Singh bono coba tei sengtini ojaga seng kothom laijak seng je mansak sini amchaini engoi bobai baksa se himma ephano thangai ma ephano jehetu bo Tripura hasteni hatai do phatai sini kongthai barano hamjakmani bagai bo soba khainen thangai tongo 2500 kilometer bo Tripurani simi Agartala Tripurani simi Delhi jora himbai tongo boni bagai bo osok lama kolongma himtani kebangma chaya chugya bini sago phaimano masai manengya phaimano boni bagai no sini oroni o bukhukchong sini borong nang bukhukchong belaino wansuma kaham wansu laika choba laina hinai borok kisa kisa collection khlailai bono ontoto bakhe kono jaga rogo tei khopsa nangdro phano mai phaisa sadro phano choba na hinai wansu laire haman bagai borong no bo hambai mariwo boni bagai sentini kuthum laijak je mansak seng holanya hinenyo Oke tahu je tangi tangi ni sini hani sini rasanya yang untuk tangi tangi. Kebang ma bono tu ye kebang ma kok sanai sawi jang kalau rawa hamnya kok hewa kamu tu yang tamu kok sana mutu. Abo belanyo nangku mani ngo kok sungka abo rong no gang o Tripura hasteni je bororok irrigation wan sugoi kok saya wan sugoi tongnai rong ang phaisa sanamu jongo takhuktai buhuk jotto saya chugya wan sug tongnai je bini bumungoi kok hamya sai tongnai borong nang koinamu songo tai borong nang nangkha khulumnamu songo borok bo sungbai baksano bokha ka hamwan sugoi bongno bokha hamya wan sugma rong no kirok kitun sung obo haikino jotto borok phaioi thansakai sung khlailai mangkha hangai chitini bini bo choba saksa sungnai o jaga sung kaisa tai kaisa na hamya tai hilai kudi o Tripura hastini jotto borok rong no sawo kaham wan sungnai to kaham no wan sugoi tongo kaham rokhai to khai no tongo hamya rong ni hamya wan sugoi tongnai rong no bisibak ma sawo borok kisa buskango nukjagai kok thaisa thaini bana sakai belaino sanai Oke ini sabar tang coba suklai kan. Subasu khlainai orwo seng tinta bisini besirbak hingkai bri rong no borong no udukta orwo hingkai ang bai salai akoi no borok khailai mani mo haibano bri no bisis
borong no bisi obo ungko nawo boni bagai tinta bisi ni Dumrakari Poschim Purbo Tomakari o tinta mo kaisa oncol komiti kahaibo kelayo sini bo agini simino o jagani borong no thumlai je mansakro halanya hinai songlai mani bisingtei singoro tini ko thumlai jak pai thago je mane David Morasi taihim tongoni abono tinra mane David Morasi na tamo nongni amchai ni tamo kok khasam mon tongnai David Morasing no kok kesan mong tongnai bo thangino tongthon lama odeng ode rogo nini dabi mangkha ahai mangkha hinai hinpano kipsial teibo bini chobano bo success khanyang thon sengbini logi tongo 110% sengbini logi tongo tabo obo haike rohorpano seng jebo jungjalok lai tongpro seng apurbo subana hini sengwan sujak tongo ani bumong Robindra Deborma